Если дело идёт до этого, мы до этот женщины будет, если это до последнего крови воевать. Если дело дойдёт до нас, до этого мы будем кушать, готовить, рядом мужикам стоять. Если мужики потеряют, мы все будем, это, женщины, до это последнего крови, вот так стоять, с автоматами, с пулемётами воевать. Ни одно враг здесь не поступит ни одна ноги. Вот так буду воевать. Аллагьу акбар, энге. Правильно. ГьабсагӀат жаниб нижеда руччабаде ккараб къоги гьечӀо, кинабго тӀван буго бихьинаса. Нижеца окопал ккола, кваназе квен хӀадурола, солдатазе хӀадурола, нижергозе хӀадурола. Жакъа бихьиналги гъурун, нижеде нагагь къо кканани, эб ккогеги, Аллагьасул цӀоб гӀатӀидабу, кканани, нижеца, руччабаца базе буго ярагъги, цере ине руго до последнего крови. Ахирисеб лъим ракьала хӀетӀе лъаларо.